Pèkkèrra rèng lakè' noro' napa? Rèng lakè' nè pèkkèrra selesai, selesai. Sukses la. Rèng binè' efisiensi. Arè dâ' remma sè efisien mungkin gitu loh. Dhâddhi, arè mon pas bâdâ tamoy polè dhâggi', apa sè bâgi engko'? Wah, aghellâ', wah, aghellâ', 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 wah. Maso', maso', maso'. Tepuk tangan ghâllu. Jhâ' noro' tepuk tangan lagi. Anjir, ya binè' andâ', iyâ binè' andâ'. Mon lakè'an, wah, bungkus, bungkus. Padâ, dhâggi', tamoy dâteng. Dâ' remma rè. Toro' dâ. Mon lakè'an, toro' dâ. Toro' bârâmma kowa. Can sè binè'. Sampèyan ma' modi terang, toro' dâ. Ternyata bâk malem sakonè' kol pokol 9, wah, dâteng, ro. Dâteng apa? Dâteng tamoy anyar. Wah, posang. Arè teppa' ka tang kanca akrab can sè lakè'. Aghâbâyâ kopi, wa' tang binè la pegghel. Ta' aghâbây bârâmma rèya. Akhèr, wah, ngoca' ka sè binè', "Tèdung malè." Adâ' ta' nyaot la. Ta' nyaot la. Di-budina kaletthek è kamar, tek. Ma' jâgâ, wah. Di-budina, wah, kopi. San la maso' ka dâlem kamar. Kan tao, kan? San la tadâ' nga' rèya, wah, bârâmma? Tokar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ustad, sadhâjâ guru ngajhi. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa yang telah memberikan sambutan pada kita, sè ghi' bhuru aberri' kabhâr cora' bâdâ bantuan. Alhamdulillah, ngghi, ada bantuan, segera mendaftar. Ya. Oh, hampir ditutup, segera mendaftar. Siapa tahu nanti akan mendapatkan bantuan. Amin. Oh, mon bâdâ bantuan. Nèng ya adâ'. Makè sè soghi ma' mèskèn. Sè molja tuan rumah, Bapak Haji Sanin sareng Ibu Hajjah Qurratul Aini, ajunan sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara Maulid Nabi, malar moghâ rajâ barokana. Malar moghâ rajâ manfaata. Kaulâ ajunan jhughân sè hadir makè ta' nyombhâng mèlo barokana. Amin ya rabbal alamin. Sè molja sadhâjâ rombongan majelis sholawat dâri kamma, dâri Bangsring. cahya sholawat sè molja sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat sè ta' tabitong jumlana, malar moghâ padâ maso' sowarghâ. Pertama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat. Dâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, walaupun dhân kaulâ ajunan ta' patè ngabdi ka Allah, tapè Allah ta' pernah ambu sè aparèng nè'mat. Karna Allah neng è dhunnya ta' lè-pèlèyan. Sèra'a bhâi sè odi' bâdâ è attas bhumè, Allah sè nangghung rejekkèna. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah sè nangghung rejekkèna. Islam, orèng Islam tangghung. Orèng ta' Islam ètangghung. Orèng sè bâk Islam, bâk Islam ngoro, KTP-na Islam ro. Kèng lakona ta' Islam, tangghung. Sè apal rukun Islam, kèng èlakonè, ètangghung. Bâdâ sè apal rukun Islam, kèng ta' èlakonè, tangghung. Kèng ghu'-lagghu' kaulâ bân ajunan. Orèng wong sorjo ka'dinto. Bilamana sudah masuk ka sèttong alam nyaman daril akhirah, tidak ada yang mendapat rahmat Allah kecuali orang yang dekat kepada Allah dan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Selain itu, totoplah. Padâ bân bhântowan, tanggal berapa, Pak? Tanggal berapa? 15? Tutup. Nggak bisa. Tanggal 16 tidak ada pembukaan lagi. Sama ketika kita masuk dâ' ka kobhurân, ka akhirat. Kobhurân nèka awwalu manzilin min manazilil akhirah. Tempat pertama dari tempat akhirat. Sudah. Tidak ada kompromi. Bilamana orang itu adalah orang yang termasuk mumtatsil bi awamiri, mujtanib bi nawahi, kan sè èkoca' takwa ka'dinto, imtitsalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Berarti mon orèng sè alako nyaman mumtatsil. Mumtatsil bi awamiri, mujtanib bi nawahihi. Dhâddhi, mon orèng nèka adalah orang yang melaksanakan perintah-perintahnya, menjauhi larangan-larangannya, langsung oleh rahmat Allah. Mon parlo pas ngabâlâ ka orèng sè matè, malaikat Mungkar Nakir, lalah dung-tèdung padâ bân patèdungnga mantan anyar. Bârâmma tèdungnga mantan anyar, makè abit terasa sakejjhâ'. Sè marè mantan anyar, paham. Sè ghi' ta' mantan anyar, ta' paham. Marè mantan anyar, kèng la dâ' pasangna, ta' patè paham. Nèka sè ngonjhâng ghulâ, Kè Mosa. Nèka ghi' ta' patè paham. Lebbâk abit jomblo nèka. Nèka pola mah nemmoè wong sorjo. Wah, mantan anyar polè. Kaulâ ajunan ka'dinto. Bilâ ampon melaksanakan perintah Allah, jauhi larangan Allah, salamet. Mandhâr moghâ sapanèka. Amin. Tapè ghâlânon, nyo'on sapora jhân rèng Madhurâ, ghâlânon. Bilâ kaulâ bân ajunan ternyata tidak melaksanakan perintah Allah dan tidak menjauhi larangan Allah tanpa kompromi, bilâ la kadhung maso' ka alam kobhur, tarèma kènè, pon. Tarèma tanpa kompromi. Wah, sampèyan mah ngoca', "Kaulâ andi' kè bângaseppo kè, ta' alako napa sakalè kè, dâpa' ka alam kobhur salamet." Ma' ètemmo, ghulâ mèmpè. Jhâ' ghun mèmpè ta' ètemmo. Apa ghâllu, ra? Èngghi, kan? Padâna orèng segghut mènta mal-amalan ka kaulâ, ca'èpon ollèna mèmpè. Dhâng-kadhâng ghulâ atanya, "Napa sè èberri' kaulâ?" Panèka ghi, kaulâ ta' andi'. Ini bukan hanya sekali dua kali, loh. Bâdâ orèng amèmpè ka compo'. Abdhina ka'dinto èparèngè mal-amalan sareng ajunanè. Amalan ponapa? Ka'dinto ca'èpon. Kadhi ponapa carana? Dhâddhi kaulâ atanya. Saka'ènto, saka'ènto, saka'ènto. Kadhi ponapa, Kèyaè? Akarettek kaulâ. Jhâ' engko' ta' andi'. Kèng kaulâ ta' ngabâlâ, tan. Anapa, nè? Karena dia sudah yakin. Mon yakin kan mandi. "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Pemuda itu derajatnya tinggi dan tidak tinggi, itu terserah keyakinannya. Siapa orang yang tidak punya keyakinan, berarti tidak akan pernah ada manfaatnya. Dhâddhi la yakin dhibi'. Èngghi pon amallaghi. Padahal ko' ta' andi'. Jhâ' sakèng pas ngoca', "Dân kaulâ mèmpè ajunan, Kèyaè." Napa? Èberri' mal-amalan kèng kaloppaè. Oh, ghi, kèng ghi' tolèsa. La berri' sè parcajâna. Jhâ' ta' tao. Lah, ini bukan, maaf, Pak, alam mimpi dan nyata itu beda, loh. Beda. Mon ghulâ sè nermo keterangan bahwa mèmpè nèka pastè, ghuna mèmpè Nabi Muhammad. Beliau itu menyatakan, "Sapa sè amèmpè sèngko', iyâ jârèya engko'. Karena setan ta' bisa nyaropanè engko'." Dhâddhi, empèyan sè la marè amèmpè, berbahagialah. Terus kembiyan, empèyan mangoca', "Kok beda-beda, Yai? Sè nèka mèmpè nga' nèka, sè nèka mèmpè nga' nèka, sè mèmpè nga' nèka." Nèka dhâbuna ulama, terserah kekuatan keimanan kita. Karena Nabi Muhammad itu adalah nur, cahaya. Ketika cahaya beda-beda, tebbel tèpèssa cahaya, napa jhân tebbel tèpèssa keimanan. Dan apa ya, Bu? Iyâ, padâ ta' tao amèmpè, iyâ, lèdin. Sè abhânta padâ ta' tao amèmpè. Kan sanèka. Karena memang ada yang bilang-bilang, "Empèyan amèmpè beliau itu dalam bentuk apa?" "Begini, Yai." "Empèyan bener begini, Yai." Ghulâ mèkkèr, "Wah, ta' padâ, yâ." Kan sanèka, kan? Mata apa? Ghulâ mator ka sala sèttong orèng arif, nyamana. Bânnè Pak Arif, orèng arif. Orèng sè paham, ro, orèng sè ngartè. Alèm orèng. Apa katanya beliau? Ghânèka napa can tèpès tebbhellâ kaimanan. Sajân bhâghus orèngnga, sajân tebbel imanna, maka sajân tebbel norra Ghustè Kanjeng Nabi, sajân mendekati, sajân mendekati wujud asli, wujud asli. Tapi itu Nabi, iya. Sama dengan seperti ini loh, Pak. Ketika ada orang meyakini bahwa ketika ada haflah maulid, Nabi hadir. Kan bâdâ keterangan, "Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi, fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin, fa bidzalika tanzilur rahmah." Kamma nemmona keterangan ghânèka? Nemmen kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Karya, karang napa sèra? Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Bâdâ orèng, bâdâ. Kamma? Bâdâ è Madinah mangkèn. Ajunan mènabi ajabis. Karya kitabnya luar biasa, banyak, dan santri-santrinya banyak. Di Madura banyak. Yang mangkèn sedang dibatasi oleh pemerintah Arab Saudi karena ulama-ulama Sunni, ulama-ulama kita dibatasi. Karena memang beliau-beliau kasepuh yang memimpin Arab Saudi adalah orang yang tidak satu manhaj dengan kita. Gitu loh. Paham, nggih? Tidak satu manhaj. Jadi, orang-orang yang satu manhaj dengan kita, ya dengan kita ini, sè senneng ka molotan, sè senneng ka tahlilan, dibatasi, bahkan tidak boleh menerima tamu. Sèra'an gitu. Ghi' buru sè sebbhut kaulâ. Dua, apa sèra polè? Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani Rusaifah. Siapa lagi? Asy-Syeikh Muhammad bin Ismail Az-Zain. Sadhâjâ ka'dinto ghuruna Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi. Jadi, beliau dibatasi, ndak bisa. Jadi, awon, kaulâ ta' mator ghânèka. Mangkat dhibi' ka Arab. Bâdâ dhâbu nga' nèka, Pa'. Saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nyo'on èdhi ka Pangèran ta' bu-ambu kaangghuy hadir ka orèng sè hafla maulid. Dhâddhi, bâdâ molodhân nèka, nga' mangkèn nè. Nèka, nyo'on èdhiyâ. Bilâ èyèdhinè bân Allah, rohani Nabi Muhammad hadir di tempat itu. Bilâ ampon rabu, maka pas rabu arwah-arwah para nabi, arwah-arwah para soleh, arwah-arwah para wali. Fabidzalika tanzilur rahmah, gara-gara panèka pas toron rahmatta Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa sampèyan ghi' bhuru? Nalèkana marè maca shalawat nariyah, ro kan bâdâ Madhurâna. Bhuru? Hah? Ah, rèya, rowa, rowa, rowa. Moghâ-moghâ bi' Allah. Polè. Moghâ-moghâ bi' Allah. Terros. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Maso' rombonganna Ghustè Kanjeng. Sampèyan ghi' bhuru mator nga' ghânèka, mènabi beliau pajhât hadir, pakowa kobâsa. Berarti nèka sudah menjadi catatan. La marè adaftar, Bu, yang akan mendapatkan bantuan. Oh, iyâ, ngghi kan? Di mana? Di akhirat kelak. Beserta Nabi Muhammad. Bâh, bantowan nè bâdâ duwâ', è dhunnya nèng akhèrat. È dhunnya ghi ghânèka, Pa' Tèngghi, Pa' Lurah. Nèng akhèrat, ko' dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr, semua kita diizini, diberi izin untuk masuk rombongannya Kanjeng, untuk masuk rombongannya para bâ'ân wali la ta' wali. Wali murid, kun. Wali murid. Mon wali murid la lambâ'. Kaulâ la lambâ' wali murid. Mangkèn bânnè ghun wali murid, kaulâ wali kompoy. Bânnè ghun wali ana', wali kompoy. Mon walina Allah, jhâu. Jhâu. Bisa bhâi kaulâ bân sampèyan nèka samangkèn sè wali sè bâbâ. Karena orang walinya Allah itu definisinya menurut Allah dalam Al-Quran, "Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Siapa orang wali itu? "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Ya, siapa orang wali itu? Orang wali itu adalah orang yang tidak punya rasa susah, tidak punya rasa takut, tidak punya rasa takut, tidak punya rasa susah. Siapa itu? Orang yang takut kepada Allah dan alladzina amanu, orang yang beriman dan takut kepada Allah. Dhâddhi karena tako' ghun ka Allah, ka laèn ta' tako' sakalè. Mangkèn nèka ècapo' panyakèt tako'. Sakabbhiyânna manossa nèka mangkèn ècapo' panyakèt tako'. Tako' ka sèra? Tako' ka salaèn Allah. Gara-gara napa? Ta' tako' ka Allah. Contona, bâdâ dhâbu, "Man khafallaha khafahu kullu syai'." Sapa-sapa orèng sè tako' ka Allah, salaèn Allah jadi tako' ka orèng ghânèka. Mowa dhâddhi ghun din-dhâddhin. Mowa dhâddhi ghun macan, malaèkat tako' ka orèng panèka. Tako'. Bânnya' carèta nèka bukan satu dua. Tako'. Anjo arapa na'-kana'? Arapa, Cong? Ta' mèlo berkat bâ'na, Cong. Asap sep sap. Dhâddhi, aduh, jhâ' mon na'-kana'. Tapè iyâ sè wali, kè. Mon sè towa sè wali, rè sè wali, sè but masalbut. Nèka la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Anè na'-kana' nè ta' tako', ta' sossa. Mon empèyan molaè ghellâ', ka kaulâ bhâi bâk rèng-mèrèng. Arè adâ'. Dhâddhi dâ' arghâna sakalè kaulâ ghâpanèka. Bilâ la kadhung manjheng, manjheng. Apa nèka mangkèn abhânta ghu ngèdingngaghi jhâ' bhâreng. Bilâ la kasokan aghâjâ', aghâjâ'. La nèka anu, ro. No problem. Tanpa beban, no. Jadi, sèra sè beban? Ya bapa'na sè beban. Nyarèyaghi bâlânjhâna, nyarèyaghi SPP-na, mon nèka ta' beban sakalè. Ta' iyâ, Na', iyâ? Nah, jhâ' ta' jâwâb, jhâ'. Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Lèndhu, Cong. Mon lèndhu, buh, wah. Sampe ngoca' lèndhu, Cong, buh, wah, sedih. Dhâddhi mon lèndhu buru tako', jâ. Jadi, mon sè kaosan, jhâ' mangkè koca' lèndhu ta' tako' sakalè. Wis. Pon, lanjut, ghi. Jadi, hanya Allah yang ditakuti, selainnya Allah, ndak, ta' maso' ka atèna, ro. Ta' maso' ka atèna. Sampèyan mah ngoca', apa orang yang hanya takut kepada Allah, ditakuti oleh semua orang, itu sifat manusiawinya tidak ada? Bâdâ. Bâ' sakè'a? Sakè'. Songkan? Padâ. Mon aperrang bâ' kala? Padâ kala. Sèra ghi, ma' ghi' nyontowaghi sèra sè palèng tako' ka Allah, jhâ' Nabi Muhammad. Bâdâ sè ghi' tako'an bân Nabi Muhammad ka Allah? Iyâ, tadâ'. Mon ghulâ bân sampèyan abhâjâng, ghuru, hanya membayangkan. Sifatta kaulâ bân panjhennengngan ka Allah nè ihsan, namong seakan-akan. Ka'annaka tarahu. Seakan-akan kamu bisa melihat Allah. Seakan-akan ndak bisa melihat. Nabi Muhammad, bânnè seakan-akan, la marè melihat. Bil Mi'raj. Sè narèma parènta solat. Sabâ' bâdâ at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu kan pertemuan indah antara Nabi Muhammad dengan Allah. Paghi' bâdâ sè tako'an polè sareng Nabi Muhammad, ya tadâ'. Tapi ternyata Nabi Muhammad perang Uhud kalah. Manusiawi. Lu ledek emma' ya kena. Nah, siap, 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 siap. Jhâ' bâli polè, Cong. Nah, dhâsar entar ka pentol ka sana. Ru jhâ' lè ghântèr, iyâ. Aku but masal but lagi, maren, man. Sonnat bi' engko' bân maren. Ternyata perang Uhud kalah. Pernah mau umroh Nabi Muhammad dari Madinah ke Mekah, ternyata dihalang-halangi oleh orang kafir itu. Akhirnya kembali dari Hudaybiyah ke Madinah lagi, sehingga terjadi Sulhul Hudaybiyah. Perdamaian Hudaybiyah, yang di situ ada perjanjian-perjanjian. Sahabat Nabi ini merasa tidak puas karena di perjanjian itu isinya banyak menguntungkan orang-orang di luar Islam. Punya sponsor di nare. Well, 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 gitu. Nabi Muhammad pada waktu itu mengalah. Mengalah. Salah satunya, coba. Coba. Salah satunya. Mon bâdâ nèng rèng Islam maso' ka wilayah orèng kafir, ta' ollè pabâli. Kèng mon orèng kafir maso' ka wilayah Islam, kènèng tangkep, kodhu pabâli. Nèka menguntungkan orèng kafir, kan? Kan merugikan pada orèng Islam, kan? Tapi Nabi Muhammad mengiyakan. Karena untuk orang mau berdamai itu ro'-noro' ghâllu. Jangan memaksakan hak. Suatu saat di perjalanan beda. Sampai orang sahabat Nabi, "Kadhi ponapa ajunan ka'dinto? Ma' pandâ' ajunan menandatangani ka'dinto? Ini merugikan pada pihak kita." Tapi ingat, Ingat, mengalah itu bukan berarti kalah. Suatu saat orang yang mengalah pasti menang. Loh, kok bisa gitu? Setelah itu, Nabi Muhammad akhirnya bisa memerdekakan Mekah yang disebut dengan Fathu Mekah. Aduh, dâteng polè. Dâteng polè. Dâteng polè. Ta' nyambi kanca, pon, Cong. Ojhâng kabbhi, Cong, di sana. Wes, Allahumma shalli ala Muhammad. Èpèsa, èpèsa. Èpèsa. Mon ta' èpèsa, mon ghâridhu bân marèn. Huh, Allah. Arè lebur, ya. Wes, lanjut, ghi. Lanjut. Cong, tenang, ya, Nak, ya. Lah, lah, amaèn ghâllu. Engko' ghi' apidato. Kor jhâ' jhâng-menjhâng polè, sonnat bi' kobân mal. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi, Nabi Muhammad itu seringkali memberikan contoh kepada kita yang sangat luar biasa. Sekali lagi, Pak, mon nyarèya conto, sadhâjâna ka'dinto, dari semua lapisan masyarakat, dari semua status sosial, siapa conto sè sèpa'? Nabi Muhammad, Pak. Ghâlânon, ghâlânon. Rèng mèskèn, sèra sè ècontoa? Nabi Muhammad. Rèng soghi, sèra sè ècontoa? Nabi Muhammad. Bâh, Nabi Muhammad soghi, kè? Entè' ghâllu, ghâlânon ta' saporana. Nabi Muhammad itu sè èkoca' mèskèn, jhâ' pon orèng-orèng, tapi bisa memberikan makan kepada orang, loh. Ma' bâdâ rèng mèskèn bisa aberri' dhâ'âr. Ayo, ta' la posang. Satu, ternyata Nabi Muhammad itu sering mengorbankan diri sendiri untuk kebahagiaan orang. Empon jhâ' nèro sampèyan, ta' kèra bisa jhâ'. La, la, la. La. Empon. Anapa? Tako' ètondhung bân sè budi, ro. Dan itu dulu dicontoh loh oleh para sahabat. Pernah suatu ketika para sahabat itu, ka'dinto bâdâ andi' cèthak embi', ro. Marè messa. La kènè' ègilir. Anu, tèghâl ghi, ghulâ tèghâl. Tako' tarètan ghulâ nèka dilawan, tako' anu. Èbâghi polè. Orèng sè anuwaghi, pangoca', "Tèghâl ghi tako' tarètan ghulâ mè' bhuto." Terro alèng-lèng, alèng-lèng. Dâlla abâli ka sè partama. Bânnè kèng ta' endâ', tapi berpikir orang lain, gitu loh. Nèka lambâ'. Lambâ'. Samangkèn kor la abâ'na dhibi' bherda, kennyang, kaloppaèpon. Kaloppaèn. Bhender? Bhender? Sakalangkong. Dhâddhi orèng mangkèn nèka para rabu sè bâdâ panèka pèkkèrè abâ'na dhibi'. Bânnè mèkkèrè orèng. Mon lambâ' bhunten, Nabi Muhammad tidak begitu. Contoh polè. Siapa yang mau ditiru ketika menjadi pemimpin? Teori leadership. Sampèyan kalau mau meniru teori leadership, ta' osa nèro ka Amerika, ta' osa nèro ka Inggris, tiru Nabi. Bagaimana kepemimpinan Nabi? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Op, tako' pas jâgâ polè, rè. Amarhaban polè, rè, kèya. Telah datang kepada kalian pemimpin dari golongan kalian. Jadi, Nabi Muhammad itu adalah pemimpin dari golongan kalian. Bâdâ sè maca ka'ènto, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Bâdâ sè maca, "Laqad ja'akum rasulun min anfasikum." Bânnè min anfusikum, tapi min anfasikum. Anfusikum dari jenis kalian semua, èbâca min anfasikum, dari orang yang terbaik dari kalian semua. Karena Nabi Muhammad itu terbaik. Nabi Muhammad sendiri yang menjelaskan, "Wa ana khiyarun min khiyar." Saya itu terbaik dari yang baik. Itu bânnè sombong, bânnè sombong. Padâna Gus Baha' ghâruwa adhâbu, "Saya ini orang alim, bukan sombong. Malè jelas, ro." Maksud ma' ngoca' malè jelas. Dokter spesialis itu jelas loh, Pak. Saya ini dokter spesialis kandungan. Saya ini dokter spesialis penyakit dalam, kan begitu kan? Tako' pas bâdâ orèng andi' penyakit paru-paru, entar ka dokter spesialis kandungan. Bânnè kennengnganna. Obgyn itu urusan sini. Obgyn itu urusan sini, paru-paru di sini. Di sini. Sakitnya tuh di sini. Paru-paru ko hati jhâ' bân ta' ngèdingngaghi molaè ghellâ'. Arè kadhung ajâwâb pas lopot. Coba dah kejam. Paru-paru, dokter spesialis penyakit dalam. Jadi begitu. Mangkana Gus Baha bilang, "Saya ini orang alim." Karena mangkèn bânnya', ta' langkong nyo'on sapora ghi, Ka', ghi? Ta' napa ghi? Karena bânnya' orèng mangkèn sop-nyosop, kalambhina rajâ'ân bân sorban, rajâ'ân bân rèng alim. Sanè tanya'aghi, pa' ta' tao apa sakalè. Gus Baha itu menyatakan, "Saya ndak sombong, saya ingin menyatakan." Sama seperti ini. Apa sombong Nabi Muhammad? "Ana sayyidu waladi Adam, wala fakhr." Saya itu pimpinannya manusia semuanya. Ini bukan sombong. Wala fakhr. Mayu molè, molè. Molè sabbhâr ya, mayu molè. Adhâbu polè, "Wa ana awwalu man tansyaqqu anhul ardu yaumal qiyamah." Engko' rèya, sè ghu'-lagghu', bhumè sè èbukka' kaadâ', sè èjâgâi kaadâ' neng arè kiyamat engko'. Laèn enjâ' kita èjâgâi, engko' jâgâi kaadâ'. Wala fakhr, bânnè sombong. Wa ana awwalu syafi', wa ana awwalu musyaffa', wala fakhr. Enjâ' ko' ta' sombong. Engko' rè sè nolongna orèng ghu'-lagghu'. Engko' sè nolong. Bân engko' sè èyèdinè nolong. Laèn adâ'. Adâ' ko' ghi' ta' sombong, ko' ghi' ngabâlâ. Ngghi, entar lengko. Anapa sampèyan ma' kodhu andi' ijazah? Mellè ètemmo ro jâ' jurusan apa? Kan èngghi, Kè. Mana jurusan apa? Jurusan syariah. È dimma? Engko' lulusan è Sokaraja. Kan ètemmo. Oh, rèya dhâddhi anu rèya. Dhâddhi kèyaè rè. Arè mon pangolo bâgi ka rèya. Ta' langkong nyo'on sapora, Kè. Ta' langkong. Pangolo nèka bahaya, lho, Pak. Bâ' ta' langkong, bahaya. Karena salah menentukan hukum, bisa zina orèng. Ya kan, Pak? Betul, Kiai? Hati-hati dalam urusan perkawinan, karena dari haram èpahalal. Jadi, pangolo ini mon ta' berhati-hati, hati-hati. Menceraikan orang dengan mudahnya, padahal di situ tidak sampai kepada perceraian, tapi diceraikan. Sè penting la daftar, sè penting la beri pèssè, cerai. Di pengadilan agama, hati-hati. Hati-hati. Karena memang ada ka'dinto, ghellâ' non, ada ka'dinto aturan-aturan yang menjelaskan ini boleh, baru boleh menuntut cerai. Kalau tidak ini, tidak boleh. Maka harus diduduki oleh orang-orang yang paham tentang ilmu agama. Kan jelas kan? Enga' ghulâ, dhâddhiyâ pangolo, ta' bisa ghulâ. Ta' tao, ta'. Tao napa, mè'? Pidato. Bukan, èngghi kan. Ghulâ bhâi mon èyaduwâ hokom secara hokom agama, fikih, bahsul masail. Mohon maaf. Kan ndak bisa. Bâ'empèyan ta' tao maca kètab? Tao, ma' ta' tao. Kan ndak ahli saya dalam bidang usul, dalam fiqh, usul fiqh. Kenapa kok ndak ahli? Karena orang di bidang itu harus nyettong, ta' tao pidato jâ. Nyèttong, jhâ' lakon nga' ghânèka, Perumus. Jhâ' sakènga è Sokorejo bâdâ Ki Afif yang ahli di dalam usul fikih. Neng-enneng beliau itu. Dan ahlina. Atanya, wo. Jadi, sampèyan mon atanya ka ahli-ahli hukum itu, atanya ka Ma'had Ali, wah. Ma'had Ali Sokorejo, Ma'had Ali Paiton, Ma'had Ali Tebuireng, Ma'had Kerwa. Mon atanya ta' Ma'had Ali, atanya ka pondhuk-pondhuk salaf, wah. Atanya ka Sojogili, atanya ka Lirboyo, atanya ka Ploso, atanya ka Sarang, Kerwa ahlina rowa. Paham ngoca'? Èpapidato kadhâng ta' bisa mereka. Jadi bâdâ orèng, bâdâ ahli bi'-dhibi' sèmbhâng. Kaulâ bi-nabi ta' paham, tanya kepada mereka. Karena khawatir saya ketika menyampaikan, kemudian bân-sorombân pas ètoro' bân orèng, maka kaulâ sè tanggung jawab neng è ajunanna Allah. Mangkana asakola nè kan bâdâ fan, fan, fan. Bâdâ fan filsafat. Bâdâ fan ngènè kan. Kan makè fakultas bâdâ tello' mon iyâ nokoro. Syariah, dakwah, tarbiyah. Tarbiyah sè ngajhâr, metodologi pendidikan bagaimana, ketika mengajar bagaimana. Anè to. Ngerti, ngerti? Dhâddhi mon bâdâ rèng mèller pas dâ' remma, ghuru ghi' bâdâ ajhârân polè tentang guidance in counseling. Dhâddhi abâ'na ka'dinto jhâ' remma carana narè' na'-kana' sè mèller, bârâmma sè ta' mèller. Aro pas dhâggi' dhâddhi BP. BP, guru BP, kan ada guru BP itu. Èngghi ghâruwa, BPS. Seltek kobeng-kobeng. GPS kowa. Arowa game dârâ. Enga' kaulâ panèka? Iya, iya begini. Berbicara tentang hikmah, bagaimana tentang hikmah, ngala' neng kitab-kitab, mawaid, mawaid. Jadi, mawaid dari Al-Imam Al-Ghazali apa? Mawaid dari Ibnul Qayyim Al-Jauziyah apa? Mawaid dari Syekh Abdul Qadir Jailani apa? Mawaid, mawaid, mauidhah, mauidhah. Harus punya. Karena ghulâ lako neng anèka, maka harus saya sampaikan kepada Anda semua. Gitu loh. Ngerti? Tadâ' orèng sè pas tao kabbhi nè, pasti punya kelemahan. Amin. Jhâ' ma' pas sala kabbhi kor la malto bân. Iyâ la dina-dina tèmbhâng bâghâjâ, cocok dong, kor la jawab dhi. Èngghi, sip. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Lanjut. Jadi, pemimpin itu adalah pemimpin dari yang sejenis kita. Min anfusikum. Azizun alaihi ma anittum. Yang merasa berat dari apa yang sampean susahkan. Nabi Muhammad èmèkkèr sampèyan, "Duh, dâ' remma ya tang ommat, ko' lako mon pas ta' salamet." Sanèka mon lho. Lah, pemimpin itu harus begitu. "Dâ' remma tang rakyat ya." Gitu. Harisun alaikum. Di beliau itu selalu merasa kurang, kurang, kurang malolo. Orèng èpasalamet kabbhi. Padâ bân parnyo'onan sè ghellâ', duh, dâ' remma, duh, nyo'ona. Umat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat. Nah, buru bhender ya. Dhâddhi, terro salamet kabbhi. Sampè' para rabu keluarga-keluarga beliau itu èpa-Islam kabbhi. Teggur sareng Allah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, bâ'na jârèya ta' bisa jâ aberri' hidayah ka orèng sè èkacintai bâ'na, Muhammad. Allah sè aberri'na hidayah ka orèng sè èkasokanè. Bâ'na makè la-dâlla mathettheng bârâmma, mon jârèya ta' èberri'na hidayah, ta' bisa. Mangkana malem mangkèn ka'dinto, ghellâ' non, malem mangkèn ka'dinto. Kaulâ ka'dinto hanya menjelaskan, tapi Allah yang memberikan hidayah. Nèka marèna pangajiân panèka, molè marèna acem-macem molèna. San marèna sè tanya'aghi, "Rabu, ya?" "Rabu." "Bârâmma?" "Oh, bâdâ na'-kana' ya, adon Kè Muslim." Dhâddhi topiknya na'-kana', essèna adâ' sakalè la. Bâdâ sè sennengnga, "Bâ'na hadir, hadir kok, è tengnga." Apa dhâbuna Kè Musleh? "Enca'na mon dhâddhi pemimpin rèya, kan jârèya, ghun." Adâ', pon. Dhâddhi cem-macem nèka. Tapè bâdâ pajhât sè èberri' hidayah sareng Allah. Conto, maaf, conto. Bâdâ orèng jhât rèng lapangan. Sè molaè ri'-bâri'na ta' tao, ta' toman nyeddhing ka aèng wudu, la kaloppaè, karna mungkin karna faktor lingkungan. Malem mangkèn, sabâdâna pangajiân, pas jhâlân dâteng hidayah dâri Allah, pas dhâddhi orèng bhâghus-bhâghus. Pas dhâddhi orèng sè luar biasa. Akhirnya beliau ka'dinto pas semma' ka Allah. Dâri sakèng semma'na, akhirnya beliau ka'dinto aromasa atobhât malolo, atobhât malolo. Sè bâdâ nèng è pèkkèranna tadâ'. Angèng abâ'na ngoca' rajâ dhusa. Bâdâ sè sanèka. Oh, kok macem-macem. Bâdâ sè sanèka. Bân hadir. Iyâ, apa dhâbuna Kè Mus? Sè biyasa, ro. Sè biyasa, ro. Ah, sè biyasa bârâmma? Iyâ, sè biyasa, ro. Apa iyâ sè biyasa jârèya apa? Iyâ, molodhân, ro, la. Iyâ, bârâmma rèng molod, ro, la, molodhân, ro, la. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, mola ta' nèng paksa. Jhâ' makè terrossaghi pagghun, sè biyasa, ro. Berarti tuan rumah nangghâ' molodhân sè sabiyasa, ro. Èngghi? Bâdâ sè kèridhu napa? Ko' ta' mèlo berkat. Dhâddhi bânnè pangajiânna bânnè. Macem-macem. Ngaollèna orèng nèka macem-macem. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, pangarep abâ' semoga mendapatkan yang terbaik. Ya, makè Musleh nèka mèlè ta' ghun ollè lessona, ro. Malar moghâ ollèya ghânjhârân. Èngghi, terro ollè ghânjhârân. Ngètèng nè. Èngghi, empèyan. Marèna lonca' tèdung. Kaulâ alèng-lèng, alèng-lèng, alèng-lèng. Kaulâ la tello arè ta' molè. La dhâddhi Bang Toyib. Ta' pulang-pulang, ro. Aduh, jhâ' molaè Sètto. Bânnè tello arè, 2 arè, yâ? Sètto, Ahad. Ahad mangkèn. Sètto kaulâ di pengajian, è Jambas, karena Jumat. Malem Sètto kaulâ berangkat. Sètto, Ahad, èngghi 2 arè. 2 arè tello malem. Ghi' ta' molè lagghu'. Aduh. Mon bâ adâ' ghânjhârânna sakalè. Aduh, alpo' diriku. Tinggal ollè nyo'-nyo' diriku. Bâ enga' ka hadis Nabi Muhammad, bânnya' orèng sè apowasa ghun ollè lapar bân pelka'. Aduh. Sanèya abâs, bâ adâ' essèna sakalè, ro. Sè lucu ghu' lagghu' san narèma amal, lo, bâ essè tèdung kabbhi, lo. Narèma buku, bâ tèdung, tèdung, tèdung. Entar malaèkat. Arè bâ'na rè odi' apa kèng la bhângkal lambâ'? Apa essè tèdung malolo. Arè bâ'na rè odi' apa kèng la patè lalambâ' bâ'na rè? Ya, akhèr pas ajâwâb, "Saporana malaèkat, abdhina dhi'-odhi'ân bânnè odi'," kan. Ya, padâ bân jhuko' dhi'-odhi'ân. Tong duwâ' bân wader. Wani wader. Ya, mau mancing ya, kok. Ya, pon. Para rabu sebutan pun. Harisun alaikum. Bil mu'minina raufur rahim. Sangat cinta, pengasih. Dâ' ka orèng-orèng sè beriman. Oh, bellas ko. Nabi Muhammad nèka mon urusan ommat ta. La ngalaè malolo. Makè la mener ètolongna malolo. "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Bân-sabbhân nabbhi nèka andi' du'a mustajab. Kèng du'a kaulâ sè mustajab, ta' èpènta nèng è dhunnya, èpènta ghu'-lagghu' nèng è kiyamat, kèng terro nolongnga ommat kaulâ. Terro nolongnga rèng wong sowarghâ, rè. Ya, rèng Madhurâ polè, masa rèng wong sowarghâ malolo. Ya, ghun polana konjhânganè wong sowarghâ rowa. Terro nolongnga rèng wong sowarghâ, rè. Terro nolongnga sampèyan, dhisa wong sowarghâ bân di luar wong sowarghâ. Masa dhisa wong sowarghâ malolo sè entar jhâ' bâdâ di luar, rè. Bhender? Bânnya', ya. Mon parlo sè Wongso Rejo ta' entar. Sè lowar sè entar. Dhâddhi san ngèdhing bâdâ bhântowan, aghellâ' ghi' buru jhâ' bânnè ra'yat. Aghellâ', aghellâ'. Allah, ta' la biyasa. Biyasa. Mon bâdâ è Wongso Rejo nè, mon bâdâ tokang pècet terkenal, rèng Wongso Rejo ta' apècet, yâ. Bhender? Mon terkenal, rèng Wongso Rejo bâdâ tokang oro'. Luar biasa. Seddhing bârâs. Rèng Kè' Tengnga, tèdhâ', bârâs. Ompama, ro. Ompama, ro. Usus buntu, ompama. Ta' osa operasi. Paraghun seddhing. Des, langsung, Pak. Saktè, ro. È Wongso Rejo. Lah nèka sè entar, Guru. Orèng kamma sampèyan, rèng Banyuputih, rèng Mangaran, rèng Situbondoro sè entar. Sè dâpa'-dâpa' ka kanto. Bahkan bâdâ rèng Besuki dâpa' kanto. Rèng Bondowoso dâpa'. San la tanya ka rèng kanto, "Empèyan onèng sè anyama Soleh tokang pècet, Guru, ghi?" Tao nèng kamma ghi, ko. Padahal, bâh, nèka alamat Wongso Rejo nèka, ko. Tao nèng kaulâ, ko. Bâdâ salè di laonna nèka, ko. Bâdâ salè ongghu. Padâ karana, ko. Oh, pamicaè. Bâdâ salè nèka di laonna, ko. Ternyata teppa' ka salè ghânèka. Sè tokang oro', sè tokang pècet. Orèng ta' tao, dah. Dhâddhi ternyata bahwa sinar itu silau di jauh, di dekat tidak terlihat. Dhâddhi mon bâdâ sinar, wus, enga' lampu, ro, lampu mon bâdâ, apa, ro, konser apa, wus, wus, jauh sè ngataowè. Mon sè dinna' enjâ', ghun. Ta' patè. Mon sè kassa' jauh. Sama. Orang alim begitu. Al-alimu kal Ka'bah. Orang alim itu persis Ka'bah. Ya'tihal bu'ada. Orang jauh-jauh dari Ka'bah itu datang. Jual sabâ kadhâng. Sè terro dâpa' ka Ka'bah. Hah? Wa yazhadu fihal quraba. Orang-orang dekat Ka'bah sudah merasa biasa melihat Ka'bah. Jhâ' la molaè ghi' kènè'. Tadâ' jit-ngejit, ro. Bu, mon sè jauh, ghulâ taon 2008, ya. Ketika ngabâs Ka'bah pertama, ya. Ghulâ la nolès è dâlem nèka, apaan sè èpènta dâri roma, terro nyerra otang, terro apa, enjâ' ongghuwân. Lengkap ro dinna', ro. Sabâ' bi' kaulâ. Sabâ', sabâ' kamma? Ya, sabâ' nèng anona, anu, pas roma kan bâdâ sebbhu', ro. Sebbhu' sè anu, sabâ' bi' kaulâ. Cang kaulâ. Jhât èbahas bân kaulâ nèka. Ya Allah. Sadhâjâ daftar. Iyâ, kata. Dhâddhi pangara kaulâ marè atawaf, kèng waktu tawaf wajib, endak, saya memang sengaja tidak. Marè atawaf, pas sa'i, tahallul, tak, marè sanèka orèng molè pangara kaulâ ta' molèya. Dhâddhi ènènga Masjidil Haram, lambâ' ghi' Masjidil Haram ghi' ta' ketat. Mungkin ketat, Bang. Mènabi atawaf kodhu ngangghuy kain ihram. Mon lambâ' makè ta' ngangghuy kain ihram, atawaf boleh, ndak masalah. Mangkèn jhâ' kodhu ngangghuy kain ihram. Wah, pangara, ro. Sè bâdâ mon apa? Oh, ma' dhâddhi mènta. Ah, jhâ' ngabâs Masjidil Haram la nangès, la nampes. Nangès, mo. Padâ eppa' ghâ' dâlem ngataowè Ka'bah. Abuh, èlang, Pak. Sè mènta apona otang? Sè bâdâ apa, rowa? Ghun è dâlem pèkkèran. Arè engko' amèmpè, yâ. Apa nyata, yâ? Ko' ma' pas dâpa' ka Ka'bah, yâ? Terros sanèka ghun sanèka. Padahal jhât Ka'bah ongghu. Ayo, amèmpè bârâmma jhâ' rèng la, jârèya la, sè ajhâlân la lesso, ma' bâdâ rèng amèmpè lesso. Nyata ini loh. Padâ bân nèng film ini. Ini mimpi apa ndak ya? Sedaya rakyat. Kèng enjâ' kok ta' iyâ. Dhâddhi, Allah, can ghulâ. Wala, katondhu ngaran. Iyâ. Oke, ngajhâk kancana, ngajhâk kancana, ngajhâk kancana. Iyâ, iyâ, kancana, kancana, na'. Ngèrèng. Dhâddhi, nga' ghânèka. Sama juga kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu'. Ta' langkong nyo'on sapora, ta' langkong nyo'on sapora. Empèyan kan mon orèng terro maso' sowarghâ kan sè paddhâng kan nè'mat-nè'mat rowa kan. Bârâmma mon pas ollè bidadari. Ko, jhâ' wa' engko' tatemmo nèng è Banyuwangi. Bânnè bângsa rèya. Tatemmo è Banyuwangi. Pas bâdâ orèng raddhin ngarowa, lako bessa. Pas bârâmma mon pas maso' sowarghâ. Kan sini kan? Kè' lakè' rè, kè' lakè', kè' lakè', kè' lakè'. Karena yang lakè' nèka satu server, Kak. Satu server. Jadi iyâ la, Kar. Begitu kan? Neng-neng ra. Sampèyan pas ngoca', "Enten, Kè, rèng lakè' nèka bânnè rèng binè', Kè. Pèssè, Kè." Apa jhâ' makè ta' andi' pèssè maksa. Kan berarti kan jârèya pagghun. Ma' èpangghi, Kè. Bah, Allah tidak pernah bohong, Pak. زين للناس حب الشهوات من النساء. Nisa ghâllu, wè. Èpasenneng atèna orèng-orèng rowa, sè partama adalah perempuan, ka rèng lakè' rowa. Rèng binè' la, Kar. Dhâddhi kan ghini sè pèkkèr. Mon rèng binè' sè pèkkèr apa? Ghellâng, ro. Dhâddhi makè ta' ghâtel lo aghâru dhâro. Bâ'na tang dimma? Bener, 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 bener. Engko' ano dâri laonna. Entara ka dâjâna. Ayo keco' malèng. Emmas adâ' ter-keteran. Ampon aja ngoca' stroke. Mon rèng binè' kan hiasan. Buktinya hias bahwa perempuan itu memang senangnya berdandan loh. Perfeksionis perempuan itu kalau mau tampil. Itu kalambhi bârâmma sesuai ya, ada di bâbâ. Mellèya jilbab, kalambhi sè èsambi. Arèya maso' apa enjâ'? Arèya, mon anu arèya, tè'-tarètè'na arèya maso'. Ma' tao è ko', ko' kèra kan ta' andi' binè bân, yu. Iyâ, rèng binè rè dâ-padâ kabbhi dâ' iyâ. Sia. Rèng ta' tao arapa. Ayo, kalau tanya, bhender napa bhunten? Iyâ, dâ' iyâ, ra. Arapa jhâ' ngako molè ghellâ'? Lè' dhuli molè. Coba mon rèng lalakè'. Adâ' rèng lalakè', rèng lakè' ini fokus. Jadi mon entar ka pangajiân, fokus ka pangajiân, ta' mèkkèr kalambhi, jâ. Sè bâdâ la yâ, cet, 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 cet. Kan rèng lakè' jhât sifatta kabhuruwân, fokus. Marè la. Fokus. Lah, coba rèng binè' nè. Kok nèka apa sakini? Apa dâ' iyâ ro dina? Apa jhâ' epping, apa jhâ' anu? Rèng lakè' nè jhâ' salbut. Bâdâ tuan rumah, langsung ajubâ'ân. Langsung, Pak, matching dâri attas ka bâbâ. Dan bârnana nèng sèttong, potè, Pak. Jhâ' la coklat, coklat, Pak. Terus kemudian kan ada, Yai, orang laki-laki itu yang pakaiannya kok matching. Arowa kadhâng èmèlèyaghi binèna. Iya kan? Èmèlèyaghi binèna kadhâng. Salènna sarongnga ta' sesuai, ya kan? Apa? Mon ètorot ka lakèna salbut. Salbut. Kèng nèka sè pas matching-matching nèka bi' sè binè' kadhâng. Eh, ta' sesuai sarongnga. Nah, ini kan. Karena memang dia yang paling pintar urusan sesuai tidak sesuai. Ohoi. Mikirkan komeng apa kok? Bah, sè tao ka jhâjhân mon bâdâ acara, sè tao jhâjhân ini pantas tidak, èyatorè ka kiai apa enjâ'. Itu yang tahu. Yang tahu. Jadi, itu semua, maaf ya, maaf. Mereka itu adalah bilang, "Ini kadar kepatutannya segini." Itu bânnè kèng èbâghi. Itu standarnya standar patot, bânnè èbâghi, ro. Coba apa maso' ka lem berkat ghighir, ro. Karowa mon bâdâ jhâjhân, èampèr karowa sapèrèng, sapèrèng, sapèrèng. Patot dâ' iyâ, aro kadhâr patot rowa. Bânnè bhâi bâgi rowa. Karowa mon pas èpamaso' kalebbi ka lem berkat, dhâggi' san orèng molè, binè'an kalowar. Bâh, ma' tadâ' kabbhi jhâjhân. Ayo, ko' atanya ka binè'an, èngghi napa bhunten? Wah. Coba. Coba, ayo, ayo. Enjâ' Kè Muslim, ma' tao kabbhi, yâ. Ma' urusan jhân-jhâjhân tao. Bâ ghulâ neliti. Dah? Ya, karena memang yang harus dibicarakan di masyarakat itu sesuatu yang real terjadi di masyarakat gitu loh. Dhâddhi kodhu tao ka urusan jhân-jhâjhân, apa dâ' iyâ kodhu tao kabbhi. Mangkana kaulâ mon bâdâ mantan, bâdâ napa, makè la orèng makonya, "Bhâkta kè, sapa orèng tèghâl tao?" Sapa-sapa kan tao. Anapa? Èkaposang dhâggi' ghânèka. Kecuali, èngkèn ghâllu. Kecuali pajhât sè makon tuan rumah langsung. Mon tuan rumah langsung, "Mon kè, mon kè, sabhâkta kè, tuan rumah langsung." Yâ dhâggi' jârèya sè ètegghur bân binèna. Wah, èpasambi bân bâ'na. Apa iyâ? Ya Allah. Ma' kasta ta' èkabâlâ ghellâ'. Karena pèkkèrra mon rèng lakè' nu anapa? Ta' langkong, ta' langkong. Pèkkèrra rèng lakè' nu anapa? Rèng lakè' nè pèkkèrra selesai, selesai. Sukses lah. Rèng binè' efisiensi. Arè dâ' remma seefisien mungkin gitu loh. Dhâddhi, arè mon pas bâdâ tamoy polè dhâggi', apa sè bâgi engko'? Wah, aghellâ', wah, aghellâ', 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 wah. Maso', maso', maso'. Tepuk tangan ghâllu. Jhâ' noro' tepuk tangan lagi. Anjir, ya binè' andâ', iyâ binè' andâ'. Jadi perempuan itu begitu. Ko' mon bâdâ tamoy, maso' akal itu, wajar loh. Saya mengiyakan. Mon lakè'an, bungkus, bungkus. Bâdâ, dhâggi', tamoy dâteng. Dârem, mare. Toro' dah. Mon lakè'an, toro' dah. Toro' bârâmma kowa. Can sabinè. Sambin ma' modi terang, toro' dah. Mon jhâ' acarana la ghellâ' dâteng jâtèya. Ya, ta' mèlo jhâjhân. Tennang mon lakè'an. Mon binè'an, dâ' remma rèya engko' totodus. Arèya sapopona bhisan. Satèya rè sapopona bhisan. Arèya bârâmma. Arèya mon pa' ta' mèlo. Ko' ta' nyaman ka bhisan. Jhâ' bi' bâ'na pasambi kabbhi. Tokar. Sè lakè' kala' koro, ko' ta' ngèdingngaghi saka. Sè binè' ghâruwa, apa rampore? Aduh. Ternyata bâk malem sakonè' kol pokol 9, wah, dâteng, ro. Dâteng apa? Dâteng tamoy anyar. Wah, posang. Arè teppa' ka tang kanca akrab can sè lakè'. Aghâbâyâ kopi, wa' tang binè la pegghel. Ta' aghâbây bârâmma rèya. Akhèr, wa' ngoca' ka sè binè', "Tèdung malè." Adâ' ta' nyaot la. Ta' nyaot la. Ta' nyaot. Lè', ko' bhuto kopi? Adâ' la, adâ'. Sinyal tadâ' la. Silent. Senyap, ro. Di-budina ngoca' sè tuan rumah. "Dinah yâ, Lè'. Ano, ghuluran satèya, Lè'." Dâ' apana rè, Lè'? "Enjâ', Ka', ko' ta' bhuto jârèya." "Iyâ, Lè', kèng ko' ta' nyaman kèya, ro." Di-budina kaletthek è kamar, tek. Ma' jâgâ, wah. Di-budina wah kopi, san la maso' ka dâlem kamar. Kan tao, kan? San la tadâ' nga' rèya, wah, bârâmma? Tokar. Tokar polè. Aduh. Bâdâ tadâ'? Sip, sakalangkong. Dhâddhi Musleh bânnè ludruk. Bânnè ludruk Musleh, abhânta bâdâna. Jadi begitu memang dalam kehidupan keluarga. Ndak ada yang mulus. Yang mulus itu kapan? Seminggu ketika setelah perkawinan. Mulus rèya. Dari hari pertama, hari kedua, hari ketiga, wah, adâ' tokar sakalè. Duh, bunang kaghi. Makè lo-pellor bunang. Bunang ka, bunang ka. Ro'om. Aduh, lè 10 arè lo cèlo. Sebentar, sebentar. Ta' langkong, ngghi. Kaulâ kadhâng, maaf, mendengarkan ceramah Raden Kiai Haji Kholil As'ad, kaulâ kadhâng kaulâ tegeddhek atè. Orèng maca sholawat, sapa bhâi bisa nyaman sowarana nèko. Kan bâdâ pidato. Ngghi. Makè na'-kana' kènè' maca sholawat kadhâng nyaman sowarana. Kèng rassana tadâ' èko. Huh, ngejjhit kaulâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng maca ghun sowara sè nyaman, ya padâ bân na'-kana' kènè' èko. Ghâruwa. Dhâbuna, dhâbuna kènè' pidato. Kadhâng kaulâ, duh, ma' teppa' ka engko' rè, Jan. Èngghi, bânnè empèyan. Dhâddhi mon la padâ, padâ bân empèyan. Ya la dinna, no. Ternyata yang mendatangkan keindahan itu ternyata bukan keindahan itu ternyata. Yang mendatangkan keindahan itu adalah rasa. Jadi ketika ada orang punya rasa senang, semua itu terasa indah. Nah, udah ada yang pidato sep-esep dah, iya. Terasa indah. Tapi ketika ada rasa tidak senang, seindah apapun ndak indah. Betul? Coba, mengapa yang merasakan kecantikan istri kita itu adalah orang lain? Bâ ma' bisa sèrika, kadhâng bâ ngoca', "Binèna anu roma cè' raddhinna, ya." Bânnè terro, lho, kan ngoca' kan sini, "Binèna anu roma cè' raddhinna." Karena dia yang merasakan. Sè lakè' lebbhân arè ka polong, la tokar. Dhâddhi rassa la tadâ', dhâddhi makè raddhin ro la paddhâng la rata dâ' iyâ. Maso', maso'. Mari la, maso' èko. Kalangkong. Ma' lerres èko, apa itu lerres? Oh, la dâteng polè. Kadang, sih, kadang, ini kan gini, kadang rasa itu kembali tumbuh bila mana ada kompetitor. Ding-bhândhingngaghi, lho. Duh, ternyata ghi' bhâghusân sè lambâ', wah. Karè bâng tatabâng karèya. Sia, kan, ya, ro, ya. Waduh, sesenèkan. Jadi, ketika ada pesaing, buru tahu bahwa orèng rè cè' pèlakka ongghu. Oleh karena itu, apa yang ada pada diri kita dan di sekitar kita, yuk, kita rawat, kanèserrèn, kacintaèn, tetap tulus. Kenapa? Karena bila mana dia sudah hilang, baru terasa bahwa dia sangat berharga dalam hidup kita. Bârâmma, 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 bârâmma. Alah. Lakèna matè nangès. Nangès molo, can sè lakè matè nangès molo. Pas ngoca' ka ana'na, "Mon ghi' bâdâ bapa'na, Cong, ta' dâ' iyâ, Na'." Pas ana'na pas ngoca', "Yâ, jhâ' mon ghi' bâdâ è ghighiri malolo, Bu'." Sampèyan ghighiri malolo, la bapa'na matè, Bu'. Dhâddhi, ta' langkong, jhâ' ghir-ghighiri malolo. Tako' tapegghâ, ro. Pas tapegghâ ta' noro'. Pas èomommaghi, pas nangès sampèyan. Sudah, lambat sudah. Nasi sudah kadung jadi bubur. Padâ bân rèng matè sè la maso' ka kobhurân. Dhu, Ghustè, sakejjhâ' aghi', toro' odi' sakejjhâ' aghi', sakejjhâ' aghi'. Poko'na tunda sakejjhâ' aghi', kèng abdhina terro asadhâka. Lho, sapa sè narèma maghi asadhâka? Ghulâ la matè, ghi' asadhâka. Buru orèng. Hati-hati sèdhâ', ya, hati-hati sèdhâ', kajâ' bâu mènyan bâlâ buru. Adhu, adhu, dhâddhi, dhâddhi. Dhâddhi kok. Jhâ' orèng dhâng-kadhâng ghuru èkabâlâ dhâddhi din-dhâddhin, no. Duh, mon malao sè matè ro dhâddhi rowa. Arapa tang tellor èlang tello'. Abba, ba, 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 ma' bâdâ rèng matè ghi' ajhâmowa tellor ajâm. Sè matè ajhâmo tellor ajâm, ro lakèna sè ajhâmo. Dhâddhi kèra kan lakèna dhâddhi din-dhâddhin bâriyâ. Wuh, la. Alhamdulillah. Kaulâ nèka ngèssè'è pangajiân mangkèn. Terasa kaulâ bânnè mokso rejjo bânnè. Acora' ngèssè'è Saronggi nèka. È tang bhâtang nèka. Acora' ngèssè'è Songennep, ro. Berarti rèng Songennepan padâ. Sebenarnya, èngghi. Allah. Arè nyaman wong Sorejo rasa Songennep. Tapè ghun kalèbun sè rèng Jhâbâ. Pak Lurah, Pak Lurah asli Jawa. Oh, ya Allah. Jawa mana, Pak, maksudnya? Wah, rèng Jombang. Oh, tiyang Jawi. Jenengan tiyang Jawi, kula tiyang listrik. Jombang pundi? Ploso. Allahu Akbar. Dhâddhi rèng Jhâbâ rèya, yu. Istri dari, istri sini. Oh, istri Kediri. Wah, bâdâ remma rè kana. Wah, bâdâ remma ma' salbut rè, wah. Jombang istri Kediri, ma' pangalto' ka moso. Dibawa gempa, wah. Berapa tahun di sini? 25 tahun. Wah. 25 tahun. Abit. Oh, 2000, nggih. Saya 98 masuk Madura. Saya asli Jember, Jenggawa. Kula asli Jenewa. Jagelaw. Kula asli Jenewa. Jenewa niku Jenggawa. Nggih. Kalau di Madura ada Belgia. Nggih, Belgia. Semerep Belgia? Beliga. Nggih, Belgia. Nggih, Beliga. Ya, Beliga, Beliga. Beliga. Cuma kerennya Belgia. Kula asli Kecamatan Jenggawa, kerennya Jenewa. Nggih. Allah, iyâ, nasib orèng rè ta' ètemmo, yo. Jombang, Kediri, pas ka wong Sorejo. Wuh, ya Allah. Oh, dibawa tugas ke sini panjenengan. Oh, tentara, polisi. Oh, tentara jenengan. Wah, aman neng Sorejo. Cak kadhe kan bâdâ malèng sakonè'. Oh, no. Tentara, alhamdulillah. Di marinir? Angkatan Darat. Oh, jeneng mano, Ban? Allah, Bu. Iyâ, macem-macem orèng, yu. Musleh nèka rèng Jenggawa. Akabin ka Mekkasân. Itu rèng Mekkasân satèya. Adâ' la, adâ' Jenggawa Jatisari, tapè ghi' segghut molè. Arapa ma' molè? Onjhângan. Iyâ, rèng seppo lakè', rèng seppo binè' sobung ghulâ pon. Dhâddhi ghulâ nè yatim piatu. Dhâddhi empèyan mon bulân Sora korang yatim, padâ ghulâ onjhâng. Kèng yatim mon sè nè'-kènè' ro kan usa kosot cèthak, mon engko' congkottaghi. Towa ghâllu. Sumerep jenengan. Bhunten paham, bhunten? Ah, ta' tao jhâ' rèya. Nèser kana. Kèng kana sè laèn la ghellâ' la noro' ghellâ'. Tapi ndak apa-apa, Pak. Alhamdulillah, sampean hidup di tengah orang-orang Madura. Orang Madura itu, Pak, sifatnya hanya satu. Orang Madura itu akhlaknya luar biasa. Orang Madhurâ mon urusan tèngka nomer sèttong. Orang Madhurâ ka'dinto, Pak, punya prinsip. Lebih baik potè tolang tèmbhâng potè matè, ko', Bu. Jadi artinya apa? Orang Madura itu orangnya tegas, Pak. Cuma kekurangannya hanya sedikit, sedikit, sedikit. Sedikit. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Itu kecerdasannya orang Madura. Dilarang kencing di sini, itu ngerset ke di sana. Ketika ditanya, "Eh, ndak boleh kencing di sini." "Loh, kenapa?" "Loh, itu ada tulisan." "Itu kan di sini. Saya kan di sana." Itu Madura. Madura itu akhlaknya luar biasa. Terus kemudian kepatuhannya terhadap tokoh agama luar biasa. Orang Madura itu kiai itu segalanya, Ki. Oh, kon mon la kiai kok, bu, benne jadi lah. Itu orang Madura. Jadi jenengan kalau ada masalah di Wongsorejo, datang ke kiai, jangan datang ke masyarakat. Datang ke kiai, aman. Siapa tokoh di sini? Alas Buluh. Kiai Haji Fadlur Rahman sini umpama. Lah, mator ka Kiai Fadl, lah, neng-neng, neng-neng, lah. Èngghi, Kiai, èngghi. Selesai, nggih, bener, bener, Pak, ya. Èngghi. Sampean kalau bermasalah dengan ini, orang ini, alumni Sukorejo, langsung matur sampean sama Kiai Azaim. Èngghi, Kiai. Nggih. Weh, ada lah. Oh, rèng Madura, bangun, wah, nyambiyaghi arè, makalowar ghi, ya. Makalowar ghi tèmbak, wah, wakun, alabân rèng Madura. Kèng mon ka kiai, èngghi. Pasti, tenang. Jadi jenengan, itu teorinya. Ini bocoran, nggih, Pak, nggih, bocoran. Ini ilmu mahal loh, Pak, mahal. Mahal ini, Pak. Ndak mau minta apa-apa, Pak. Sekedar memberitahu. Gitu. Karena saya sudah mau berterima kasih ke jenengan, karena jenengan sudah memberi izin saya berceramah di sini. Matur nuwun, Pak. Bintang lima, bintang sanga, NU bintang lima, bintang 10. Jadi begitu. Kan rèng Madura kan jenenge kan, nggih. Jadi ketika ada masalah-masalah, jhâ' adhebbhi dhibi', jhâ'. Mator ka kiai. Empon, pon. Polè teppa' ka ghuruna. Èngghi. Padahal berrâ' ro jhâlânna. Èngghi. Bârâmma rèya, damai. Èngghi, ngènèng. Kènè mon ètorot, selang kotem kènè. Kèng bilâ kiai sè adhâbu, selesai. Jadi itu Madura. Ah. Dâ'emma'a polè rèya. Jadi begitu. Ini ndak bisa dibohongi di mana-mana. Ras Madura itu seperti itu. Ada di mana saja pasti seperti itu. Lerres, nggih? Mungkin ta' è Madura kanto, è Madura kassa', sè swasta, sè negeri, padâ. Kan bâdâ Madura negeri, kan? Lahir di Madura, berbahasa Madura, dan hidup di Madura. Ro negeri, can. Bâdâ asli Madura, kèng odi' neng è Jhâbâ, terus kemudian odi' neng Jhâbâ, aro swasta èkowa. Swasta. Ngghi kaulâ nè swasta. Swasta, karena ayah ibu saya itu mbah-mbah dulu dari Madura. Kèng mellas, jâèpon pas merantau ka Jatisari Janggawa pon. Pas abâli polè ka Madura nèka. Nah, mangkèn kaulâ bân sampèyan, orang-orang Madura, tolong, yang ada di Wongsorejo nè, pesan saya cuma satu. Nabi Muhammad itu sangat senang terhadap persatuan. Jhâ' tokaran. Bismillah. Sampèyan palebur jhâ' ngadu mennang, ngadu kala. Ala-ngalaè, ro. Karena orèng ngala-ngalaè bânnè kala, ghu'-lagghu' bhâkal mennang. Sampèyan la èsalaè. Mon sampèyan males langsung ka orèng sè la èsalaè, Allah ta' nolongè. Kèng mon sampèyan sabbhâr, menahan diri, Allah nolongè. Suatu saat orang itu akan, mon ta' sadar, bhâkal èberri' bâlessan dhibi' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah berapa menit, saudara-saudara? 1 jam 20. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan karena saya mau balik arah. Apa engko' ta' nginep è Wongsorejo? Kaulâ molèya ka Bondowoso. Èngghi karena kaulâ bâ' mon sè ngodâ. Enten ta' sè ngodâ. Istri saya tetap yang tua dan yang muda tetap satu. Ya. Baik, ya. Jhâ' orèng rè bâdâ sè bângal, bâdâ sè ta' bângal. Diriku termasuk sè ta' bângal. Ya kan, bâdâ sè bângal, bâdâ sè ta' bângal. Diriku termasuk sè ta' bângal. Kan orèng kan macem-macem kan. Posisi masing-masing. Nah, diriku mau undur diri terhadap dirimu. Semoga atas kesalahan diriku dimaafkan oleh dirimu. Napa sè èpakalowar bân sampèyan kabbhi nèko? Sadhâjâ sè anu, acara nèka ètarèma sè èpakalowar dâri ghântèna sè rajâ'ân. Al-Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Kamma mesin ini. Langsung doa. Mari dirimu berdoa bersama diriku. Yo, sokon pelkon, yo, jhâ' jur-ngojur. Apa nè ngadu'a jur-ngojur nè? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ja'alanallah mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikin linahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dhaili hurmati, wahsyurna ghadan fi zumrati, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbati, wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.